Við ætluðum alltaf heim aftur, alveg sama hvort að húsið færi eða ekki. Þá ætluðum bara að fá okkur annað hús, en heim skildum við. Það var fór náttúrulega talsverður tími að berja kjarkifólk og það var náttúrulega gekk nú upp og niður. Það var náttúrulega ríkisstjórnin í einu snarhasti setti upp viðlaganefnd eða viðlagastjórn og hún greip til sinna ráða. Jafnframt því sem að bæjarstjórnin í Vestmannaeyjum að hún náttúrulega glímdi við þessi vandamál, setti strax upp skrifstofu upp á landi og reyndi að ná tengslum við alla Vestmanneyinga, hvernig þeim gengi að koma sér fyrir og þar fram eftir götuna. Þeim leiði náttúrulega ekki voðalega vel sko, því að þau vissi af því að allt var svona í hættu heim í Eyjum og allt gat stéð og það var allar handana taugaveiklun og vandræði og ég heyrði það og eins þegar ég fór upp á land upp í hafnarbúðir, vorum með hafnarbúðir alveg til okkar nota, bæði sem mötuneyti og skrifstofur og maður heyrði það náttúrulega að fólk var allar angislega fullt. Eftir ég var komin til bróðurmins í Hafnarfjörð þá hringdi kona sem hafði verið vinkona tengdamóður minnar. Og hún var að bjóða mér að koma til hennar með alla og hún var svo blíð og góð og ég fór bara hágráti í símann. Og við fluttum í Straumsvík og við bjuggum þar 11 fjölskyldur, 40 manns. Höfðum vinnu þar karlmennir og krakkarnir fóru í skóla í Hafnarfirði sem var á skólaskyldualdri. Og við bjuggum í mjög svona miklu návígi. Það var náttúrulega engin leikur að koma þessu fólki allir fyrir upp á fastlandinu. Sumir komust náttúrulega inn hjá vinum og vandamönnum en það varð að grípa til ráða hið allra bráðasta. Það leið nú ekki langur tími frá því að krakkarnir, frá því að gosið hófst og þangað til að skólastarf var komið á í Reykjavík og nágrenni. En skólaganga hjá sumum var nú svolítið stopul. Það var mikill flutningur af fólki fram og tilbaka. Þannig að margir voru kannski frekar lítið í skóla, það sem eftir var til vorsins. Margir bjuggu þröngt og við kannski aðstæður sem að það var óvant heima frá sér. Þannig að því leiðu þetta ekkert vel og ég held að akkurat þetta hafi kannski valdið því að allir voru að tala að flytja heim strax og gosið lyki. Því fannst þið kannski ekki eiga heima þar sem það var, af því að það var ekki þeirra heimili, þið voru gestir. Þetta var náttúrulega 5.000 mann sem kom þarna heltist yfir og hefði ekki allt ferðið til Reykjavíkur. Við vorum svona svolítið fyrir. Þetta var helvítis viðlagasjóspakk. Okkur var afskaplega vel tekið en það náttúrulega kom að því að fólk var svolítið pirrað á þessum Vestmanningum. Húsaverð hækkaði allverulega og svo fannst fólki bara verið alltaf að vera að púkka eitthvað undir okkur. Einu sinni fór hópurinn, fórum á Loftleiðahótelið á dansleik og hittum þar fleiri Vestmannaeyinga. Það sáttu verið 40-50 Vestmannaeyingar þar að skemmta sér og það endaði með því að þeir fara að labba í kringum borðið og kölluðu okkur þörfalinga og það var það versta sem við gátum heyrt. Stefán kom með þessu hugmyndum að hafa þátt þar sem
hægt var að mynda tengsl á milli fólks sem var dreift víða landið, þar sé Vestmannaeyinga. Í gærkvöldi hringdi til okkar Áki Haraldsson sem allir þekkja sem AK flugfélaginu. Hann sagðist hringja frá Gosastöðum en það var áður Bessastígur 12. Og væru þeir það nú 4 úr björgunarsveitinni Gosa. Hann vildi ekki gefa okkur símanúmerið þar sem það væri orðið svo þekkt nú þegar að hver einasti Eyjamaður hlyti að þekkja það. Svo náttúrulega endaði þetta á því að verða hálfgerð félagsmálastofnun hjá okkur Arnþóri því að fólk hringdi á öllum tímum sólarhrings. Og það hefði í raun ekkert enga stað að leita á. Það var strax farið að auglýsa og athuga með hugsanlegt húsnæði. Það var náttúrulega bæði að taka á leigu það sem að laust var og hægt var að fá til leigu. En fljótlega var farið yfir í það að skoða hvar væru byggingar í byggingu, íbúðir sem væru það langt komnar að þau væri að ljúka þeim með snar hasti og fá þær leigðar. Og þá er það bara strax farið að ákveða það að reyna, það myndi ekki ganga að fara að byggja mig af gamla mótanum, það er alltaf seinvíst. Þarna á þessu tíma voru mikil verðbólga í landinu, skortur á vinnukrafti í öllum greinum og það er ákveðið að gera það sem aldrei hefði verið gert, að flytja inn tilbúin timburhús frá Norðurlöndunum. Þegar menn fóru að velta því fyrir sér að gefa Íslendingum hús, þá áttuðu mjög fljótt menn sig á því að það var erfitt fyrir þá að fara að velja húsin og senda þau. Og þá væri kannski einfaldast að Íslendingar veldu húsin og þeim væri bara gefnar ákveðnar fjárupphæðir sem þeir gætu varið til hús að kaupa. Og niðurstaðan var svo að hingað voru flutt til landsins 542 hús sem voru sett niður á 23 stöðum á landinu. Og þeir stóðu sér það vel, Norðmennirnir, þeir voru búin að koma fyrsta húsin á grunnmúri í Keflavík, 2. maí 1973, 100 dögum eftir byrjaði að gjósa. Ég er nú þeirrar skoðunar að þetta hafi í rauninni verið þrekvirki að reisa öll þessi hús á þessum stutta tíma vegna þess að ekkert af þessu var undirbúið. Það var ekki undirbúið að hafa neinar lóðir, það var ekki eins og undirbúið skipulag á mörgum á þessum svæðum. Óneitanlega, það voru ekkert allir að veitt sáttur það að væri verið að vinna þarna í Eyjum einhver björgunarstörf og ég mæni til því að það kom fyrir þegar ég kom til Reykjavíkur að maður var eiginlega fyrir aðkasti. Ég mæni til einum ágætum vini mínum úr Vestmannaeyjum sem að gekk að mér einhvern tíma þegar ég á Laugaveginum og sagði við mig að já, þú ert nú bara leið þú ert nú orðinn það allra vitlausasti af því að ég hélt því fram að við ættum að halda björgunarstarfinu þarna áfram og ættum að reisa byggðina þarna aftur. Maður þurfti ekki leyfi til að fá að fara heim og ég fekk loksins leyfi 22. mars. Og þegar ég opna útvarpið morguninn þá var fyrsta fréttin sem ég heyri að þessi hús hafi farið í Ystabæinn. Og þar með Grænlín þar sem við áttum heima. Og ég mátti til með að koma aðeins við á lögreglustöðinni. Fekk að fara það niður þar sem var úthlutað leyfinu og ég sett verið að koma að ná í leyfi til að fara út í Vestmannaeyjar og aumingjastúlkan henni varð svo sem ég segi þetta og svo sem hvar býrð þú? Ég segi drættilega mín, húsið mitt fór í nótt en ég ætla að fá sönnu þess að ég átti að fá að fara. Ég var búin að vera í 3 mánuði að leita að fá að komast. Sko ég var hérna þegar önnur gusa kom, það var nú engin messa þá, það er ekkert að tengja þetta saman. Þegar það heitir hét Heimatorg og heitir náttúrulega ennþá. þar sem að rafveitan stóð og nokkrar svona bara þrælmyndarlega búðir. Þetta brann og 30-40 hús á einu sólarhring.
En það réðst ekki neitt við neitt og var sprautað duglega á hraunrennslið en það var svo kröftugt þennan dag að það að lokum var gripið þess ráðs að rafturbínurnar voru dregnar út úr rafstöðinni með jarðýtum til að bjarga þeim þó og síðan flæddi hraunið yfir rafstöðina. Þegar rafstöðin fór undir hraun, þá fór rafmagnið, ég man nú ekki hvað lengi, það var einhvern tíma sem var svartamyrkur og mjög slæmt. Það var nú komið fyrir rafstöðum þar sem að síminn hafði aðsetur sitt og þar sem við borðum og svona, en bærinn var allur kolsvartur. Jú, það var ekkert hægt að neita því að það kom svona ákveðið bakslag, þetta tilbúið sem að væri að vestanast í þessu. Þá var farið að reyna að fá dælur og þær stóðu til boða eftir sem manni skildist vestur í Bandaríkjunum. En eitthvað stóði þeim að leyfa innflutninga á hingað. Það var eitthvað pólitík í því. En þeir vildi ekki senda það nema að kæmi beiðni frá ríkisstjórninni. Og við vorum nú lengi að slást það, bæði vísindamenn og fleiri. Þarna voru nú alþýðubandalagsmenn í ríkisstjórninni, tveir. Og sumir vísindamennir sem að þekktu nú vel inn á, þeir fóru nú og töluðu við þá og endaði með því að þeir héllust á það að segja ekki neitt, sko. Þeir myndi ekki mótmæla neinu þó að þeir hjálpuðu okkur. Og það tók ekkert mjög langan tíma að ganga frá því niður á bryggju. Þeim var bara raðað á bryggjukanti. Þetta var dælt að þvílíkum krafti þegar þessi ósköp fóru að gerast að ég hygg það bara það að geta tafið fyrir, þó ekki verið annað en að tefja fyrir framrás hraunsins þarna í lok mars þegar það komið að fara að nálgast ísfélag og fiskjuði og allt það, að bara þessi mikli dælukraftur að hann gerði það verkum að það tókst að koma í veg fyrir að tjónið yrði enn meira. Það voru margir svo hræddir við að hliðin færi úr dyngnum og kæmi önnur gusa niður af hraunni, sko, niður í bæinn. Svo það var höfð vakt, sjálfsmálsveitin var höfð þarna upp á brún til að gera aðvart ef að færi að springa eitthvað. Seinni partinn á gosinu þá var þunn fljótandi hraun sem rann úr eldfellinu og hérna og austur með og í sjó fram. Þá datt okkur það í hug bræðrunum að það væri nú svolítið gaman af því að það var svo margir sem búin að vera góði við okkur og fjölskyldun og svona að fara nú á frívakt heima þessari hraun á og vera með græjur til þess að klípa svona hraunklessur, setja í þær peninga eða lykla eða eitthvað svona, tróða þessu ofan í og svo þetta kólnaði þá er þetta fast í og gefa einhverjum sem okkur þætti vænt um og spreða þessu, fara upp á land með þetta og vera aðal gæjarnir svolítið tíma, sko. En það sem var það þurfti að fara eftir hlíðum Eldfells og Eldfell var alltaf öðru hvoru að koma að gjósa. Þegar við vorum að komast að elfunni þá byrjar að gjósa og við erum í þvílíkum vandræðum því það alveg rúllar rauðglóandi hraunið niður hlíðarnar og við vorum þarna undir stórum steini eða steinni var nú kannski hann rétt skildi okkur og ég er alveg viss um að
það hefur ekki munað miklu. Allavega hönskuðust við tilbaka leið og hann hætti aftur og sögðum engum manni og ég engu sagt þetta fyrir núna eftir 27 ári. Ég skammaðist mín fyrir þetta. Fljótlega eftir þetta fer nú svona að draga úr gosinu, þó að gosið sé í sjálfu sér ekki, gosinu sé ekki aflýst fyrir 3. júlí, þá má segja í lok maí þá allur kraftur farin úr því og þetta smá fór að draga úr því og sama hátt má segja að bjartsýni manna fór að aukast og í maí þetta tekin þessi ákvörðun að hefja hreinsunarstörf á fullum krafti á vöktum. Staðan fyrir áður voru hreinsunarstörfin meira fyrst og fremst þess að halda opnum vökkuleiðum. Og með vorum fættir að sjá fólk koma heim og dytta húsunum sínum áður en gosið lauk. Menn trúðu því að nú var þetta verið að búið, en það var náttúrulega gosið. Ætlaði hafi ekki legið niður í upp til mánuð áður en að Súli Jónsson ákvað það að hér með væri gosinu lokið. Það er svona í endan á júní, þá var hægt að sjást reykbúlstrar og hægt að heyrast og annað, að þá voru menn nú á því að nú er þetta að ljúka og það er svo aftur 2. júní kvöldi sem að menn tala sér saman það að fara þá niður í gíginn og Þorbjörn Sigurgeirsson fór nú þar í broddi fylkingar og meðan voru nokkri vaskir menn. Svo þegar við náttúrulega sátum allir þetta niður, við vorum held ég 6 sem fóru niður. Þá náttúrulega var þetta svona, manni leið eins og maður hefði unnið eitthvað. Og það er náttúrulega góð tilfinning. En allavega daginn eftir að þá gefur almannavarnanefndin í Vestmannaeyjum út þá tilkynningu að gosinu sé lokið. Og það er bara látið standa, því sé bara lokið, það var bara samþykkt að því væri lokið. Ég var mér að segja að keyra ösku akkurat þennan dag og þegar þetta var tilkynnt í útvarpinu þá táraðist maður. Það var gefið út 3. júlí að gosinu væri lokið og ég var komin tilbaka 7. júlí. Og það var náttúrulega því að þakka sérstaklega náttúrulega að því að okkar hús stóð algjörlega óskemmt. En það var náttúrulega misjafna aðstæði hjá fólki og misjafn tími sem það treysti sér til að koma aftur. Og þetta var ábyggilega voðalega togstreikta innan fjölskyldu, annar aðilinn vildi fara og hinn ekki. Og það var voðalega mikil bjartsýni. Þessi sem komu hingað, þeir voru svo ákveðnir að hérna yrði allt miklu betra en það hafði nokkuð tíma verið áður. Og mér fannst hugurinn vera yfirleitt í þannig hjá fólki sem kom. Þeim fjölgaði jafnt og þétt frá mánuði til mánaðar og við óskuðum þetta eftir því að við létu skrá sig. En það voru ekki mjög mörg börn sem létu skrá sig í upphafi. Og svo komuðu bara helgi eftir helgi og á mánudagsmorgni klukkan 9 og þá mættu þau á þröskuldinum og spurðu hvar á ég að vera. Ég skrapp til Eyja eins og hver annar túristi bara hann sumarið, fór með flugvél á morgni og kom heim á kvöldi og mér fannst það svakalegt. Gosið var nýhætt og það var allt í vikri og neglt fyrir glugga og það var alveg ömurlegt að sjá bæinn Maður fékk hálfgert áfall þá Það voru margir sem komu til að fara. Það voru margir sem komu tilbaka, stoppuðu hérna einhverja vikur eða mánuði, bara rétt svona eins og þeir væru svona að kveðja Það var svona eins og þeir vildu með þessu sýna að þeir færu sjálfviljugir, létu ekki gos eða annað hrekja sig burt, heldur færuðu sjálfir. Við gengum ekki að neinu. Því að þeir segja að sé eitthvað 60 metrar niður á húsið heima Og maður var búinn að koma sér fyrir og var ákveðin að koma sér fyrir það bara upp á landi og var ánægð með það. Man leið samt vel, þó það væri allt hérna kolbika svart og allt í myrkri og engin útiljós og það skipti engu að bara vera komin aftur, það var langbest. En það var hægt að gjósa svo þetta var allt í leið.
Við fengum mjög góða hjálp í skólastarfinu. Sigurjón Björnsson, prófessor, sálfræðingur, hann var okkar ráðgjafi í þessi árin, fyrst þarna á eftir, hvernig við ættum að bregðast við ýmsum vanda og kom alltaf einu sinni á ári og stundum oftar og var með ráðgjöf fyrir foreldrana og okkur í skólanum því að mörg barnanna áttu bara í virkilegum erfiðleikum. Þegar ljósunum fór að fjölga í bænum, það var farið að kveika þarna í einu húsin, það var kannski 2 hús þarna búið að vera, svo leið vika, þá var komið ljós í 5 hús. Þetta var Það var þarna feikileg eyðilegging. Það var það bil þriðjungurinn af öllum húsum í bænum sem urðu meira eða minna skemmt, sum eyðilögðust alveg og sum mikið. Ég hafði álpað því út úr mig við Magnús að hann spurði mig hver heldur að verði búið að hreinsa og ég sagði í haust. Ertu nú alveg viss að verði búið að hreinsa bæinn í haust? Já, bæinn verður búið að hreinsa í haust. Nú hafa gert slíkt grín að Magnúsi að ég var nú bara mjög sorgmæddur yfir því að skyldi nú hafa álpað þessu út úr mér en ég var sannfærður um það að þetta myndi nú verða og var ekkert neitt að draga úr því. Það var verið að grafa upp meira og meira af bænum. Fyrst þessar götur sem var auðvelt að steyra við og sama hátt má segja að það farið að hreinsa lóðir. Þessu var mokað upp á bílana hjá okkur og við keyrðum þetta vestur á Hamrinu og sturtuðum því þar. Krafturinn var mikill, það var metingur þó nokkuð mikill hvað þeir fóru margar ferðir á vakt. Þá menn fóru þetta upp í 50 ferðir. Já, náttúrulega þegar maður sá hvað þetta gekk rosalega vel hjá þeim að hreinsa bæinn og maður sá að það var möguleiki á þessu þá náttúrulega maður vildi hvergi annars staðar vera heldur en hérna. Og ég vissi hvað við afköstuðum og við vissum hvað var eftir og þetta var þá orðið reikningsdæmi það að ef að afköstin ekki minnkuðu, bjóst nú frekar myndu aukast við það að menn eru meira þjálfaðir og svo framvegis og þetta stóðst. Svo þegar ég kom inn í húsið mitt að það var ljósgul innrétting í eldhúsinu og það var eins og það hefði verið skvett bara úr lillablári málningu fötu á alla innréttinguna og það gasi farið svona með málninguna. Þetta var náttúrulega voðalega leiðinlegt, þetta var allt leiðinlegt, þetta var allt góð hús, þetta voru vel byggð hús og margt af þessu nýleg hús. En þetta var náttúrulega erfitt fyrir alla að missa húsin sín og sumir náttúrulega mistu allt. Og sjálfboðaliðar sem komu, til dæmis kom mikið af skólafólki sem við settum í að hreinsa kirkjugarðinn. Þar var komið margra metra þykkt lag af ösku og allt komið á kaf og sumir stungu nú upp á því að grafa bara ofan aftur að annarri hæð. En það var nú ekki úr, en það var mjög vel hreinsað. Þetta fór bara semst að snúast. Maður var bara á sjónum og bara kona var í land og sá þetta. Það var svo mikið flóknara en það. Vestmannaeyjagosið var náttúrulega gríðarlega mikið tjón á íslenskan mælikvarða og það varð að veita verulega miklu fjármunum, miklu fé inn í íslenska hagkerfið til þess að takast á við þetta tjón og þennan mikla vanda. Þegar að Norðurlandaráð kom saman þá myndaðist mikil samstæðan meðal norrænu þjóðanna að leggja þessu verkefni lið að hjálpa til við uppbygginga eyjarinnar og hjálpa til við að greiðslu bóta því þá var jú ekki tryggingafélag sem tryggði húsin hérna. Viðlagasjóður stóð fyrir svona fyrstu hjálp sem ef mætti kalla svoleiðis
Það voru fulltrúar frá þeim eða úttektamenn sem fóru í húsin og sögðu hérna þarf að gera þetta og hérna þarf að gera þetta. Já, það voru náttúrulega fengnir þetta matsmenn, þjálfaðir matsmenn til þess að fara bæinn og skoða það tjón sem fólk áði orðið fyrir og reikna út þær bætur sem að fólk átti kost á. Þeir sem áttu gömul hús og illa farin, þeir fengu lítið út úr því að það voru notaðar einhverjar afskriftarreglur sem mér fannst nú vera ósanngjarnar og eru það. Ég var dálítið ósáttur við það og fleiri í sandi við þessar bótareglur. Ég ekki að segja það, það kannski verið erfitt við að eiga en til dæmis að ég fór mjög vel út úr bótunum af því ég átti nýtt hús. Bæturnar fóru eftir fasteignaverði. Fólk hafði orðið alltaf fyrir gífurlega miklu tjóni og hægt að segja það. Sérstaklega fyrir gamalt fólk sem átti kannski mjög góð hús, gömul hús sem það gat látið sér leynt að búa í og hefði getað búið í til æviloka. Það misti þetta kannski og þetta dugði kannski fyrir tveggja herbergja íbúð eða illa það á höfuðborgarsvæðinu. Og þeir sem lentu í þessu, þetta var mikið af eldra fólki sem átti eldri, jafnvel skuldlausar íbúðir, þurfti að fara út á jafnvel vinnumarkaðinu sem var jafnvel hætt til þess að geta staðið í skilum. Aðalþunginn í bótagreiðslunum á fasteignunum, hann þarna veturinn 74. Þá voru það sumir búin að eðlilega slá út á þetta væntanlegt og annað sem þetta mjög eðlilegt var og það var gefnar alveg staðfestingar á því að fólk hefði mist húsin sín, þannig að það var hægt að lána út á væntanlegar bætur. Okkur var náttúrulega sagt af Ólafi heitnum Jóhannesinni að allt skyldi verða bætt. Við fengum 4 milljónir en við byggðum örlítið minna hús. Það kostaði 11. Svo þegar maður fekk bæturna þá náðu þeir ekki að rekka þetta af því að það hefði rýrnað svo mikið, krónan. Þó voru matsmennirnir mismunandi góðir, misstrangir. Ég man eftir hann sagði, hérna nú verið gamalt teppi á gólfi, þú setur ekkert gamalt teppi á gólfi aftur. En þá átti ég að fá bara hálfar bætur fyrir teppið. Það var fullt af svona atriðum sem þau voru að meta niður. Já, á öðrum stöðum þá voru þeir miklu sanngjarnari. Okkur flestum fannst svo sem hundsbætur. Ég viðurkenni það alveg. En, menn get ekki fengið nýtt fyrir gamalt. Og því miður þá fluttu menn inn á bjartsýninni en ekki bótunum. Því miður. Og þetta er svona hlutur sem að menn læruðu af á Neskaupstað sem var á eftir. Þeir voru harðari á þessu og á því að svona afgreiðsla gengur ekki, og ekki í siðmenntuðu þjóðfélagi. Já, það var nú í sambandi við viðlagasjóð, þá greindi okkur nú kannski mest á með í hvað ætti að nota það peninga sem þeir höfðu fengið frá Íslenska ríkinu og víðar að. Það var sáralítið af því sem kom til leiga nema íþróttahúsið okkar, Sundhöllin og íþróttahúsið. Það kom frá Finnlandi. Bæjarstjórnin átti fulltrúa í viðlagshús og þeir hefðu náttúrulega vissulega þeirra hlutverk var náttúrulega vissulega mjög erfitt. Því er ekki að neita. En maður spurði sig, af hverju fór ekki einasta viðlagshús út í Vestmannaeyjum? Það var búið að semja þessi hús að þau ætti að vera þarna og þó það væri nú vitað að það jafnir ekki fólk til að fara í húsin, Vestmannaeyingar, og þá var það að standa við þetta. Það var búið að panta þetta og þetta var að koma, það var búið að steypa grunnana undir húsin og semja tengigjöldin og annað við þessi viðkomandi sveitarfélög. Í kjölfar eldgosinn þá komu margir náttúrulega í ákveðin hlutir. Það voru byggð þarna barnaheimili og fleira og fleira. En svo þegar fór að líða á tíma þá sáu menn það að gjallfokið austan af eyju
úr fellinu og á svokölluðu haugasvæði sem svæði fyrir austan Helgafell og Eldfell, að það olli miklu tjóni á jafnvel gleri, bílum og mjög hvimleitt. Og þá voru menn búin að gera tilraunir með að sá í gjallið og þessu var dreift úr flugvélum, en það þurfti ekki nema sterka sóladaga, þá eyðilagðist allt saman. Þegar það komst aðeins